Дами и господа, този поздрав е специално направен за Сунай и Гюлсюм. И неговото семейство специално за Сунай и Гюлсюм. За най-добрите от град Айтос, за патрона Сунай и за жена му Гюлсюм. Кая Гилитаро, Сунай и Гюлсюм и Талолеско семейство. От Айтос поздрав керава Медадески. О Сунай, о Гюлсюм, кај си Леско, рожден ден, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте. Симан Будбари фамилија, Кабабарав тумен. Вали грми на Сунай и Гюлсюм, пак им върви, ефтино продава, ефтино продава. Викна се в Северна и Южна Българија. Леси си баро од Сунай, онај баро антиград Айтос. О патрона, оригинал од Сунай и Гюлсюм. Ефтино лев, ефтино бикнел, всичко сам устигна, сам се издигна. Има жена, къща, палат и најкрасивите деца. Вали грми на Сунай и Гюлсюм, пак им върви, ефтино купува, ефтино продава. Викна се от Северна и Южна Българија. О Сунай, патронат и Шунен Совахерова, наши перале на медаде патроне. Аме синјам думо думесте, одоле си баре легендарија. Баре Вилеско, вали грми на Сунай и Гюлсюм, пак им върви, ефтино купува, ефтино продава. Викна се в Северна и Южна Българија. Славено Сунай и Гюлсюм по патрони од барикати. Озорало, парвало, леле, обаро, акале, осаврете джамен. Ме фамилија, наши пераве на мен. Душман те шоре, душман те париове, душман те шоре, амаро душман леве париове. Патроне, наши пересен, бари фамилија, и симам ромале, наши пераве на мен. Gypsy King Production.